Hewan kesayangan Anda sering merasa gatal, mungkin hewan kesayangan Anda terkena jamur. Halo kawan, para pecinta hewan, mari jaga kesehatan mereka. Klinik Hewan WMB Satwa. Perkenalkan, saya Dr. Anlis. Saya adalah dokter hewan di WMB Satwa Klinik Cabang Villa Bogor Indah. Hewan kesayangan Anda sering merasa gatal, mungkin hewan kesayangan Anda terkena jamur. Jika hewan yang kita sayangi tidak dijaga kebersihannya, maka akan lebih rentan terhadap penyakit kulit, salah satunya adalah jamur. Jamur ini lebih suka tumbuh di area yang lembab. Wilayah yang beriklim tropis dan hangat juga dapat menjadi tempat untuk jamur lebih cepat tumbuh. Biasanya hewan yang terkena jamur terdapat bercak kemerahan di kulitnya. Bulu menjadi rapuh dan mudah rontok, sering menggaruk-garuk kulit, dan ada bagian kulit yang menjadi botak. Penyakit jamur bisa menular dari hewan ke manusia ataupun sebaliknya. Kamu akan lebih mudah tertular ringworm jika sering tidur bersama dengan hewan peliharaan yang tidak dijaga kebersihannya. Penyakit ini sangat mudah menyerang anak kecil, orang lanjut usia, serta orang dengan daya tahan tubuh yang rendah. Jika kamu memiliki hewan peliharaan seperti anjing dan kucing, kamu harus berhati-hati jika terdapat gejala-gejala tersebut pada hewan peliharaanmu. Namun, Anda tidak perlu khawatir terhadap jamur kulit yang bisa kapan saja menempel pada hewan kesayangan Anda. Ada langkah-langkah yang perlu diperhatikan seperti rutin grooming, rutin memberikan vaksin pada hewan, memberikan makanan yang bernutrisi baik, dan air minum yang bersih. Batasi kontak hewan peliharaanmu dengan hewan liar di luar rumah. Cuci tanganmu dengan sabun setelah menyentuh hewan peliharaan. Gunakan masker dan sarung tangan ketika membersihkan kandang dan membuang kotoran hewan. Hindari mencium atau menyentuh hewan di bagian mulut, dan sering bersihkan setiap sudut ruangan rumah, khususnya area yang sering dikunjungi hewan peliharaan. Demikian sharing info tentang jamur kulit pada hewan. Semoga bermanfaat ya. WMB Satwa, we care your animal health.